Biag ti tao. Lakay, bumangonka ditan. Aldawen, nakalutoakon iti pagarmusaran. Nasakit ti abagak, baket. Marigatanak a bumangon. Ania? Ni, apayen ngay? Ay, diak ammo. Nangrugi a simmakit iti parbangon. Pati siketko ket nagsakit. Ania? Bannogko la siguro daytoy. Naktangan a nagtrabaho. Ala, umayka ta tulonganka a bumangon. Nay, papanam, Alma? Innak idiay talon a, nanang. Ay, diay asawam ngay? Adda idiay balay a, nasakit ti siketna. Ania? Kalkalpasna la a naggurigor, nasakit met ti siketnan. Wen ngarud, makapasuron, makauma. Ay, dika agsao iti kasta, anakko. Kasano a diak masuron, ket tunggal agsakit, siak ti mapasubo a mangaramid kadagiti trabahona idiay talon. Makauma met ti kastoy. Ay, ket aganuska, anakko. Anusam, ta asawam ket ngarud. Ay, makauman. Managsakit met daydiay nga asawak. Awan la bassit, agsakit. Sa inton kuan, saanen a makatrabaho. Ket siak metten ti mapasubo nga agtrabaho. Ay, talaga a kasta, a. Anusam, a. Ta nay, managsakit met ngarud diay asawam. Ay, nagkuttong met ngamin. Agbabawiak a nakiasawa iti managsakit nga asawa. No ammok la a kasdiay, diak koma nakias-asawa kenkuana idi. Ania? Naglakakaptan ti sakit daydiay a tao. Ay, ala, anusamon a. Ta agimbagto met la siguro. Para makita a, no pagpatinggaan ti anusko. O sige, mapanakon idiay talon, ta ni, aldawen. Aglutoakto manen no madamdama. Ay, siak aminen, trabahok aminen. Ha, suronkon! Dikan mapan idiay talon, baket. Siak ti mapan. Agbatikan ditoy balay. Ne, apay, naimbagkan aya? Saanen a nasakit ti abaga ken siketmo? Saanen. Isu a makatrabahoak manen. Ala ngarud, ta aglabaak. Naurnong manen ti malabaan. Ne, apay ngay, aguyegka metten, Lino? Wen ngarud, naarbisuak idi kalman idiay talon ket aguyegak metten. Sigurado, aggurigorkanto manen. Basta naguyegkan, gurigor ti sumaruno dita. Agimbagak met laeng. Naglakaka a makapkaptan iti panateng. Sapay no sumro ti angkitmo, dika manen makatrabahon. Pasensiakan a, ngem agimbagak met laeng. Ammok nga agbabawika a nakiasawa kaniak, baket. Ngamin, managsakitak. Awan imbagbagak a kasta. Ngem marikriknak. Ha? Dimo la kayat nga ipadlaw kaniak. Ngem, ammok a maum-umakan kaniak nga asawam. Ulitek ti agkiddaw iti pasensia, a. Diak met pagayatan ti kastoy a kasasaadko. Ala, ala. Maturogka ngaruden tapno makainanakan. Ne, sika ngay. Apay, dika pay maturog? Diak pay makaturog. Ag-cellphone-ak pay. Pangalaak iti turogko. Sige ngarud, umunaakon a maturog, baket. Good night, baket. Sige. Ta innak pay agpariir idiay ruar. Maturogkan. Hello? Hello, Alma. Ania ngay? Kumusta ti damdamagek kenka? Adda kadi met la namnamak wenno awan? Kua? Ammom met nga adda asawak, Leonardo. Agpadata nga adda asawana. Adda met asawak. Isuna laeng a nagsinakamin. Saankami pay a nagsina iti asawak. Sinaem a. Ania pay la ti ar-aramidem? Ta sumurotkan kaniak. Awan met anakyo. Apay nga ibantaymo ti bagim iti inutil nga asawam? Ha? Panunotem ti masakbayam, Alma. Siak ti makaipaay iti napintas a masakbayam. No ti managsakit nga asawam ti namnamaem, awan lat ammokon. Leonardo. Ta no siak, uray lakayakon, nasarantaak latta, napigsaak, awan sakitko. Kaasika laeng iti denna ti managsakit nga asawam. Isu a, please, umanugotka iti ibagbagak. Panawamon, ta datan ti agdenna. Ay, panunotek pay a naimbag dayta, Leonardo. Apay a panawam ti asawam? Ammom la ngaruden a managsaksakit, panawam ketdin. Naumaakon, Nanang. Ket, papanam ngaruden? Kua, basta umadayoak. Innak sumapul iti pagtrabahoak iti sabali a lugar, Nanang. Ania? Saan a bale ta awan met anakmi idiay manugangyo. Ay, uray pay. Nagkasarkayo. Pagrebbengam ti mangasikaso kenkuana, ta asawam ket ngarud. Ay, naumaakon, Nanang. No kanayon nga agsakit, ania ngay ti agbalin a masakbayanmi? Siak ti agbalin a kaasi, ta siak ti mapasubo nga agtrabaho idiay talon. Isu nga umadayoak laengen, ta agsapulak iti trabahok. Diak kabaelan ti agtalon. Ay, saanka a pumanaw. Basta pumanawak no kunak, pumanawak. Dakayon ti makaammo iti asawak. Sinaakon daydiay a tao. Ken dakayonton ti mangibaga kenkuana iti ipapanawko. Ta diak kayat ti agpakada kenkuana. Agyamanak a, ta pinatgam ti kiddawko, Alma. Gapu ta ay-ayatenka, Leonardo. Aklonekon ti ayat nga idatdatonmo. Ay, agyamanak, Alma. Ay, no, pinaragsaknak iti kasta nga imbagam. Akin balay iti daytoy? Balaymo? Saan. Ab-abangak daytoy nga apartment. Ah, kasta kadi. Nangina siguro ti abang ditoy, ta nalawa. Wen a, nangina talaga. Ngem kabaelak a gastusen ti abangko ditoy. Ania gayam ti panggedam, Leonardo? Adda negosio. Wen, adda. Agduduma a negosio. Ah, kasta kadi? Ket kas iti inkarik kenka, agbalinka a prinsesa iti sidongko. Saankanto nga agrigat iti dennak. Nasaysayaat met laeng no ibagak daytoy kenka, tapno saanka a mangnamnama idiay anakko, barok. Awan mabalinko no talaga a dinakon kayat ti asawak, Nanang. Diak mabalin nga ipilit ti bagik nga uray nasakit ti inaramidna. Apay a di man la nagpakada kaniak? Ay, pasensiakan, barok a. Siakon ti agkiddaw iti dispensa gapu iti aramid ti anakko. Nanang. Ay. Manong, agrubbuatkan, ta ipa-check up ka. Nay, adda met gayam toy kabsatmo, barok. Wen, ta nadamagko ti inaramid ti anakyo, nana. Awanan bain daydiay nga anakyo? Aha. Ading, dimo iraman ni Nanang iti guram iti asawak. Dina nagayatan ti inaramid ti anakna. Pasensiakayon, nana, ngem madi ti nakemko gapu iti inaramid ti anakyo. Ammona a masakit toy kabsatko, ngem pinanawannan. Ay, wen ngarud, binagbagaak pay, ngem talaga nga awan denggenna a pammagbaga. Ala, Manong, inta agpa-check up. Ta ni, nakakaasikan iti kasta a langam. Ala, anusam ngarud a kuyogen ti kabsatmo, balasangko. Kapilitan a, nana. Ta awan bain met ngamin diay anakyo. Panawanka pay ditoy dagusta, sweetheart. Ta innak manen agtrabaho. Okay, sweetheart. Agan-annadka, ha? Wen, agyamanak, a. Sige. Innak ngaruden. Aw. Ay na. Nakasingsingpet ni Leonardo kaniak. Nagganas gayam ti kastoy a biag. Nanam-ay ti biagko iti sidong ni Leonardo. Awan a pulos ti problemak ditoy, ta bastante iti taraon. Ken kumpleto ti kagawaan ditoy. Agluto laeng ti aramidek ditoy. Ta adda ay-ayaban ni Leonardo nga aglaba ken agdalus ditoy dagusmi. Ay na, Nagmayat gayam ti agbalin nga asawa ti baknang. Ha? Ni, adda kutya nagsardeng iti batog. Asino ngata dayta? Sika ti kadendenna ni Leonardo? Ha? Wen, madam. Awananka iti bain! Ni, apay nga agtungpaka? Ania't basolko kenka? Agaagawka iti asawa! Ha? Ayan ti asawak. Kayatko a makasarita. Kapampanawna laeng. No kasta ngarud, pastrakennak ta urayek a sumangpet ti asawak. Agasem, nagadu ti abastoyo ditoy ref ti asawak. Idinto ta idiay balay, itlog laeng ken bassit a frozen ti karga ti refmi. Hoy, babai! Ballaaganka, ha? Panawamon ti asawak, sakbay nga adda dakes a mapasamak kenka. Ma'am. Tapno ibagak kenka, babaero diay asawak. Agsusukat ti babbai nga isangsangpetna ditoy apartmentna. Ngem awan pimmaut kadakuada, ta pinaksiatko ida amin. Ha? Isu a sika, rugiamon ti agimpake. Ikkadka iti gundawaymo a pumanaw ditoy apartment ti asawak. Rabiin, sweetheart. Maturogkan. Kunam a nagsinakayon iti asawam, ngem saan met gayam. Ideldeldelna ngarud ti bagina kaniak, ngem sika ti love ko. Isu met la a kanayonka nga awan ditoy apartment. Ta agaw-awidka iti ayan ti asawam. Sika ti ay-ayatek. Kasanon no idarumnata? Dina aramiden dayta. Awan ti maalana a sustento kaniak no ipabaludnak. Leonardo, saanak a makaturog a mangpampanunot iti situasionta. Mabutbutengak iti asawam. Kanayon a pangtaannak. Dimo ikaskaso daydiay a babai. Basta daytoy ti tandaanam. Sika ti ay-ayatek. Period. Hello? Asino daytoy? Siak daytoy. Ti inagawam iti asawa. Ha? Kasano a naalam ti cellphone number ko? Ha! Saan a narumbeng nga ibagak kenka? Agaagaw! Ha? Ha! Dimo pay la gayam pinanawan ti asawak. Dika sardengan, riribukak ti biagmo no dimo sinaan ni Leonardo. Sardengandak koma metten. Saanak a makaturturog gapu iti ar-aramidenyo. Gapu met la iti aramidmo no apay a dika makaturturog, karanggandiang. Ken awan karbengam a mangatipa kaniak iti kayatko nga aramiden. Ha? Agaagawka iti asawa! Dinakan kayat ni Leonardo, ma'am. Ken addan sarita. Agulimakka! Awan bibiangmo no aniaman ti nagsaritaanmi. Basta ti kayatko, panawamon ni Leonardo tapno maurnosen ti amin kadakami. Ha? Saan nga agulimek ti biagmo no dimo sinaan ti asawak. Riribukenka agingga't inggana. Ha? Ha? Awanen. Ineddapnan. Nagpuskol met ti panagruprupa daydiay a babain. Saan la ngaruden a kayat ni Leonardo, ngem ipilitna ketdin ti bagina. Mangalaka pay iti innapoymo, sweetheart. Mandiakon, Leonardo. Nabsogakon. Nagbassit ti kinnanmo. Kitaem ta langam. Nagkuttongkan. Awan ganasko a mangan. Saanak a makaturturog. Isu siguro a kimmuttongak. Apay aya? Diak san makaanus, Leonardo. Nasaysayaat siguro no agsinatan. Ania? Mariribukanak. Saanak a naragsak. Ta adda ti asawam a mangriribuk kadata. Isu nga agsinata laengen. Saan a mabalin. Kasta la kalakanakenka ti panangisinamon kaniak, ha? Annay, annayko. Masaksakitanak, Leonardo. Dimo masmasan ti takiagko. Ammom no kasano ti panagayatko kenka. Inayatka iti husto. Sinardengak ti nagbabai gapu kenka. Kalpasanna, sinaannak latta a kasla awan aniamanna. Saan a mabalin. Leonardo. No sinaannak, adda dakes a mapasamak. Hello, Nanang. Hello, anakko. Ay, kumustakan? Kastoy, aglaladutak, Nanang. Ha? Apay, aginawkan? Saan met. Diak ammo no apay a kastoy ti riknak. Manon a bulan a kastoyak. Diak makapangpangan, ken diak makaturturog. Ay, agpa-check up ka, a, anakko. Mabutengak, Nanang. Amangan no adda maduktalak a sakitko. Ha? Adda ngamin naarikapko a bukol iti barukongko, Nanang. Ania? Ay, sadino ti ayanmo ta umayak? Kuyogenka a mapan agpadoktor. Ibagam no sadino ti pangsukonak kenka, anakko. Apay a nagkuyogkayo ken ni nanangmo? Napananyo? Napankami nagpadoktor, Leonardo. Ania? Apay, ania ti impadoktormo? Leonardo, adda sakitko. Ha? Ania sakit? Tallo a doktor ti nangtaming kaniak. Ket maymaysa ti imbagada a sakitko. Adda breast cancer ko. Ania? Ket ania kano ti remediona dayta? Agpakimoak. Ania? Nagastos dayta. Ket ania ti kuna ni nanangmo? Agpaagasak kano. Sige. Agawidka pay la idiay balayyo tapno maasikasonak a naimbag ti inam. Bisiak. Irubbuatmonton dagiti kagawaam, ta itulodka idiay balayyo. Ala, anakko, no ditoy balay ti kayatmo a pagnaedan, agnaedka laeng ditoy. Pasensiakayon, Nanang. Pinagawidnak met ngaminen ni Leonardo. Makumikom ngamin iti trabahona. Ala, nasayaat ketdi a ta nagawidkan. Saan a maiparbeng ti ar-aramidenyo. Agpadakayo a siaasawa, ngem kasta ti ar-aramidenyo. Nanang. Sinaam ketdin daydiay a tao. Ay, immawag kadin ni Leonardo? Saan, Nanang. Manipud intulodnak ditoy lugartayo, diakon makontak a pulos. Nasayaat met. Ha? Awan kadi ti planom nga agawid idiay balayyo? Dimo kayat ti agpakita ken ni Lino nga asawam? Mabainakon, Nanang. Ay, pagbainam, ket nakasingsingpetto pay diay asawam. Siuuray latta kenka iti panagsublim kenkuana. Mabainak, Nanang. No kayatmo, kuyogenka, anakko. Dika agbabain. Agkiddawka iti pammakawan. Ta patiek a maawatnaka manen daydiay, anak. Immayak, ta umayak agkiddaw iti pammakawan kenka, Lino. Pakawanennak koma. Dakkel ti nagbasolak kenka. Pagbabbabawiak ti inaramidko kenka. Lipatentan ti napalabas. Dika agdanag. Siak ti mangasikaso kenka. Paagasanka. Saan a bale, napigsaak metten. Manipud impadoktornak ti kabsatko, simmayaat ti riknak. Napigsaakon a kanayon. Isu nga ita, siak metten ti mangasikaso kenka. Agyamanak. Nagsayaatka nga asawa. Nagasatak ta kas kenka ti nagbalin nga asawa. Ay-ayatenka, Lino. Ay-ayatenka met unay. Biag ti tao. Rita, huyogak kano ni Sir Mauro a mangitulod ken ni Ma'am idiay airport inton bigat. Dika sumurot? Ay, saanen. Aglabaak pay, Ami. Naurnong manen dagiti labadata ditoy balay ti amota. Sige ngarud. Ta no siak, kayatko ti makapasiar. Isu a sumurotak ken ni Sir a mangitulod ken ni Ma'am. Kaano kadi manen nga agawid ni Ma'am Feli ditoy Pilipinas, Sir? Kalpasan manen ti makatawen, Ami. Ah, mabayag man ngaruden a santo agawid, sir. Wen, mabisinakon a. Ti nasayaat, manganta pay, Ami. Dumagasta iti maysa a restaurant. Adtoy ti kutsara ken tinidormo, Ami. Ha? Ti imak, sir. Apay a pinetpetanyo? Nagpintaska, Ami. Ha? Kasta unay a panangpetpetna iti dakulapko. Sanak parparangan. I love you, Ami. No ayatennak, agbiagka a nanam-ay. Itedko amin a kasapulam. Sir. Saan la sika ti tulongak. Agraman pamiliam. Maayatnak la ketdi. I love you. Sir. Ammok a naklaatka. Isu a sige. Ikkanka iti gundawaymo nga agpanunot. No ti asawak ti pampanunotem, awan ti pagdanagam, ta adda idiay abroad. Baroak manen no awan ti asawak iti dennak. Ulitek, ay-ayatenka, Ami. No aklonek ni Sir Mauro, adunton ti kuartak. Magatangkonto amin a kayatko. Nginginaen a kawes, gadgets, ken maikkakto pay ni Tatang iti kuartana iti binulan. Ami, papaayabannaka ni Sir. Ha? Apay kano? Diak ammo. Mapanka iti siledna. Addan sa napateg nga ibagana kenka. O sige, agyamanak, Rita. Nagturogam idi rabii. Dika metten nagsubli ditoy siledta. Ha? Ay, kua, idiay salas. Diakon simrek ditoy siledta, ta amangan no malukagka. Ania? O sige, ta agrubbuatak. Ni, papanam? Agawidak idiay lugarmi, Rita. Nagsueldokan aya, anakko? Wen, Tatang. Apay, dimmakkel aya ti sueldom? 5,000 pesos met ti aw-awatmo. Kua, bimmaliak ngamin, Tatang. Ay, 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 awanto masueldomon, ta binalim met gayam. Ayos laeng, Tatang. Gumatangkayon iti masapsapulyo ditoy balay. Ta inton agawidak iti sumaruno, ikkankayto iti paggatangyo iti yero. Ta sukatanyo ti abut-abut a yero toy balaytayo, Tatang. Kayatmo ti maaddaan iti balay ditoy siudad, kunam, honey? Wen koma, honey. Adda met dagiti nalaka a house and lot ditoy. Uray bassit, basta adda pagyanak. O sige, mangkitaakto iti nalaka a house and lot. Ta isu ti iregalok kenka, honey. Ha? Agpayso, honey? Basta para kenka, honey. Basta pakaragsakam, ipaayko. Agyamanak, honey. Nakasingsingpetka a talaga. I love you. I love you too, honey ko. Dika natagari. Ti asawak ti umaw-awag. Sungbatak biit. Ammom, friend, siak ti madandanagan iti kasta nga ar-aramidem. Diakto pay agdanag. Sikanto la ketdin. Kasano ngay no maammuan ni Madam ti ar-aramidenyo? Dinanto maammuan. Malaksid a no ibagam, Rita. Ay, diak met a. Diak kayat ti mairamraman dita. Met la gayam, dika kadi agdanag. Ammok ti ar-aramidek. O, adda ita, pinatgakon ti giddamo. Magustuam kadi met laeng, honey? Wow! Nagpintas a balay. Saan a dakkel, ngem nag-cute a balay. Oh, thank you, honey. Oh, pua, you're welcome. Gayyemko ti akimpalay iti daytoy. Isu a nagtawarak. Agyamanak, honey. Promise, dikanto isukat iti sabali. Sika laeng ti ayatek, agingga tungpal biagko. Sika laeng ti nangibagaak iti daytoy, Rita, ta ammok a dinakto ipasubo. Nakabutbuteng a talaga ti ar-aramidem. Putdem koman ti relasionyo ken ni Sir. Ammom met nga adda asawana. Diay koma baro a ti pakirelasionam. Rita, praktikal ti biag itan. An-anuem ti baro no awan met kuartana? Kas makitam met, friend, addan balayko. Ay na, sumapulka ketdi metten iti kas ken ni Mauro, tay maitedna amin a kiddawem. Ha? Mandiak, mabutengak. Pagbutngam koma. Basta saankayo a mabuking, awan problema. Kasapulak ti kadua ditoy balayko, honey. Mabutengak nga agmaymaysa ditoy no kasdi nga awanka. Ta busy ka met iti negosiom no kua. Ay, sige, ta agsapulak iti agbalin a kadkaduam ditoy. Ken agbalin met a nakatulongmo. Diak kayat ti babai, honey. Lalaki, tapno adda bodyguard ko. Ammom met nga adun ti managdakdakes ita. Wen, ania. Sige, ti agsapulak. Ken diak kayat ti saanko nga am-ammo. Diay am-ammok ti tangdanam a mangkadua kaniak ditoy, honey. Asino ngarud? Amangan no adda mairekomendam, honey. Ni Rolly, diay driver mo idiay balaymo. Ania? Di met dua dagiti driver mo? Sige, ta paunek ngarud ni Rolly ditoy. Basta ilimedta laeng ti amin kadata, tapno saanta a madaksan, honey. Rolly, agsaganaka ta mayakarka iti pagtrabahoam. Ha? Pangyakaranyo kaniak, sir? Iti maysa a balayko. Driver bodyguard met laeng ti trabahom idiay. Ni, asino ti manehoak, sir? Ha? Ami, apay nga addaka ditoy? Kua, wen, ta ditoyakon nga agtrabaho, Rolly. No kasta, duata nga agtrabaho ditoy? Uray siak. Ditoyen ti pagpaayak kas driver, kuna ni sir. Di nasayaat no kasta. Nakitamon ti agbalin nga amonta ditoy, Ami? Saan pay, ta awanda ditoy. Adda amin idiay abroad dagiti annak ni sir. Ania? Ket asino ngarud ti manehoak ngay? Ket siak a, no mapanak makitianda, Rolly. Duata laeng nga adda ditoy. Ngem no dadduma, umay ditoy ni Sir Mauro. Ania? Honey, agawidak koma idiay lugarmi. Innak sarungkaran ni tatangko. Kasano ngatan? Sa pay adda seminarko ita a lawas. Saanka a makuyog. Okay laeng, honey. Adda met ni Rolly a driver ko. Sabagay met ketdi a. Ken maysa, liklikanta ti kanayon nga agkuyog, honey. Ta amangan no makadlawda, ket ipulongda ken ni Madam idiay abroad. Husto ka, honey. Saan a bale, ta kanayonak met nga umay ditoy balaymo. Hon, awan balonko nga agawid. Awan kuartakon. Sige, sige. Ikkanka, honey. Hotel met ti immayanta, Ami. Agpalabasta pay iti rabii ditoy, Rolly. Ha? Kunak man no agawidta idiay balayyo. Inton bigaten, kayatkon ti aginana. Ania? Maymaysa a siled ti pagturoganta ditoy hotel, Ami? Wen a, tapno makatipid. Uray koma no dua ti kama ditoy. Maymaysa met. Ditoyak laengen dater a maturog. Saan. Umayka ditoy kama, ta agabayta. Ha? Rolly, nabayagen a crush ka. Diak mauray ti panagdatonmo kaniak. Isu a siakon ti agarem. I love you. Ami, Ania kadin dayta nga ibagbagam? Agkatrabahoanta. Apay, dakes kadi no aginnayat ti agkatrabahoan? Ha? Saan met a. Balasangak, baroka. Agpadata a nawaya. I love you, Rolly. Akin lugan iti inusaryo, anakko? Lugan ti bossmi, Tatang. Impabulodna, nasingpet ngamin ti bossmi. Ania? Agbakasionkami pay laeng iti makalawas ken ni Rolly ditoy, Tatang. Kayat kano ni Rolly ti agpasiar ditoy. Ay, ibagam man ti agpayso, anak. Nobiom kadi daydiay a Rolly? No ibagak a wen, kayatyo kadi a para kaniak? Nasingpet la ketdi. Apay ketdi a diak kayat? Maipasigurado kadakayo a nasingpet ni Rolly, Tatang. Ngem saankami pay nga agkasar. Adayo pay a mapasamak dayta. Ay wen, adtoy, o, kuartayo, Tatang. Nagsueldokan? Wen, ala, idulinyon dayta. Tapno adda paggatangyo iti abastoyo. Ken wen gayam, iti panagsublimi idiay siudad, sumurotkayto tapno makitayo ti balayko. Balaymo? Adda balaymo idiay siudad? Wen, Tatang. Bassit la a balay, ngem cute. No kayatyo, agnaedkayon idiay. Adu dagiti mula ken dingwengko ditoy. Diak mapanawan. Ngem, agurayka. Nangalam iti inggatangmo iti balay? Nangabakak iti pusta, Tatang. Pusta iti? Basta pusta. Diyon ammoen, ta diyo met la maawatan. Online a pustaan daydiay. Agsublitan idiay siudad, Ami. Amangan no sapulennata ni Sir. Saan, ta makalawas nga awan ni Sir idiay balay. Adda seminarna. Ania? Agpasiarta ketdi. Adda met luganta. Mapanta iti kayatta a papanan. Siak ti makaammo iti amin. Rolly, naragsakka kadi met laeng? Kua? Rolly, adda napasamak iti nagbaetanta. Ngem kasla dinak pay la ay-ayaten. Pasensiakan a. Ngem agingga ita, kasla makmaklaatak pay la iti ar-aramidem. Nagadu pay ti kuartam. Pangalalam iti kuartam, ket agpadata met la iti sueldo ken ni Sir. Ay na, adu ti sideline ko iti online. Isu a dikan masdaaw. Ala, agrubbuatta ketdin, ta inta agpasiar. Imbagakon ken ni Tatang ti maipapan iti relasionta. Ngem dita pay la ibagbaga ken ni Sir Mauro ti maipapan kadata. Ta amangan no ungtannata. Ha? I love you, Rolly. I love you too, Ami. Kumusta ti panagbakasionmo, honey? Mayat, nakaragragsakak, honey. Naginniliwkami iti husto ken ni tatangko. Okay ngarud. Oh, adtoy ti kuartam. Nangiruarak iti kuarta iti bangko tapno adda busbusem. Oh, thank you, my love. I love you. I love you too. Oh, kuartam, Rolly. Gumatangka iti kawas ken sapatosmo. Saanen. Diak met agdawdawat iti kuarta kenka. Basta alaemon, ta intanto ag-shopping no madamdama. Urayenta a rummuar ni Sir Mauro, satanto met rummuar. Nangalaam kadi manen iti kuartam? Mabalin kadi, Rolly? Dimon ammoen no paggapgapuan ti kuartak. Awatem koma lattan ti aniaman nga itedko kenka. Dikan agdamagdamag, Rolly. Adda napasamak iti nagbaetanta, Ami. Agkasarta koman. Tapno maaramidta ti kaykayatta. Saan pay. Diak pay nakasagana, Rolly. Kayatko pay ti agpapas iti kinabalasang. Ami, sadino ti ayanmo? Ha? Ay, mabiit lang, a. Ay-ayabannak ni Sir. Manipud addakami ditoy ken ni Ami, kellaat nga immano ti kuartana. Apay a kasdiay? Tunggal adda ni Sir ditoy, nakakulongda lattan iti siled ken ni Sir. Ania ngata ti ipapaaramid ni Sir Mauro ken ni Ami? Rolly, nakitakayo idi naminsan ken ni Ami idiay mall. Naka-holding hands kayo met. Kua? Ibagam man ti agpayso kaniak. Adda kadi relasionyo? Kua, diak ilibak, Rita. Adda. Ngem saan pay nga ammo ni Sir Mauro. Ay, Kunakto pay ket. Rolly, diak daddadaelen ni Ami kenka, a, ngem masapul a maammuam daytoy. Ta amangan no maipasuboka no itultuloymo ti makirelasion ken ni Ami. Aniat' kayatmo a sawen, Rita? Ania kadin dagita nga ibagbagam, Rolly? Ania a relasion nga ibagbagam? Adda asawa ni Sir Mauro. Apay koma a makirelasionak kenkuana? Ibagam ti agpayso kunak. Agsinata no dimo aklonen ti amin. Saan a. Dinak koma met sinaan, Rolly. Ammom met no kasano ti panagayatko kenka. Ibagam ngarud ti agpayso, ta bareng mapakawanka pay. Wen, ngem sinaakon ni Mauro para kenka. Sika ti piliek. Isu met la gayam nga adu ti kuartam. Ken adda pay gayamen balaymo. Balayta a dua daytoy. Sinaakon ni Mauro. Ta duatan nga agnaed ditoy. Anian daytoy a naammuak, Ami? Agawidakon idiay lugarmi, sir. Innak tulongan ti amak nga agtalon, ta kaasi met. Apay, naumakan nga agtrabaho ditoy, Rolly? Saan met. Ngem kayatko la a tulongan ti amak idiay, sir. Lakay met ngaminen. Sige, sige. Sika ti makaammo, Rolly. Agpasapulak ngarud iti kasukatmo. Mauro, adda ibagak. Ket sapay la koma ta maawatannak. Ania dayta, honey? Diak ngamin kayat nga agbalinak a kabit iti agnanayon. Kayatko koma met tay mabukodak ti agbalin nga asawa. Kabukbukodannak met. Adda idiay abroad ti asawak. Sagpaminsan la nga agaw-awid ditoy Pilipinas. Basta, nabannogakon, Mauro. Kayatko koma met diay maikasarnak ti lalaki. Apay a kasta ti ibagbagam? Apay, adda nangisukatam kaniak? Awan, ngem maum-umaakon iti kastoy a situasionta. Ti panangilimlimedta iti relasionta. Ania ngarud ti kayatmo a mapasamak ita? Agsinata koman, Mauro. Ania? Sige. Diak ipilit ti bagik kenka. No naumakan kaniak, sige, palubosanka. Agyamanak. Sige. Pumanawka ngaruden. Ha? Di met balayko daytoy, Mauro. Apay a papanawannak? Siak ti nainagan iti daytoy a balay. Isu nga awan karbengam a mangtagikua iti daytoy. Ania? Ala, pumanawkan, ket awan a pulos ti alaem a kagawaam ditoy. Ta kuartak amin ti naigatang kadagita. Ket dika madanagan. Diak pabayadan dagiti intedko kenka. Ala, pumanawka. Hello, Rolly. Sadino ti ayanmo? Agkasarta koman tapno agdennatan. Ladingitak. Ngem lipatennakon. Sorry. Ngem awanen ti panagayatko kenka. Pakawanennak koma no nagulbodak kenka. Nagsinakamin ken ni Mauro. Pinapanawnakon iti balayna. Sumapulka laengen iti sabali nga ayatem. Sige, bye. Hello, Rolly! Oh, anian? Ala, agannadka iti panagawidmo, Ami. Agyamanak, Rita. Agawidak nga ima-ima. Ta awan a pulos kuarta. Adtoy. Alaem daytoy. Bassit a tulongko kenka, friend. Agyamanak, Rita. Nagsingpetka kaniak. Ay, masianak ngamin a talaga kenka. Ket nasayaat a ta nakaamiriskan. Wen, Rita, mangabaruananakon. Diakon uliten ti inaramidko. Ti ammok, bumaknangakon babaen ken ni Sir Mauro. Ngem nagbiddut. Ala, nasayaat ketdi ta nakapanunotkan. Ket sininaamon ni Sir Mauro. Dimon inuray a dakdakes pay ti mapasamak. Adda pay gundawaymo a mangilinteg iti nagbiddutam, friend. Wen, friend. Ket agyamanak kadagiti pammagbagam. Biag ti tao. Agawidta idiay lugarmi, honey. Ta yam-ammoka iti kakaisuna nga anakko. Sige, honey. Kayatko. Ket kasano ti anakko? Ikuyogta kadi? Wen a, tapno agkitada met iti anakko. Anak, isu ni Nanam a Janet ti agbalin a maikadua nga inam. Honey, isu ti ibagbagak kenka nga anakko. Ni Nathan. Agmanoak, Nana. Kaasiannaka ti Dios, barok. Isu met ti anakko, ni Meryl. Nice meeting you, Meryl. Kasta met kenka, Nathan. Manong, kunam iti anakko, Meryl, ta inauna iti makatawen ngem iti sika. Kasta kadi? Alan, anak, inka agidasaren. Nabisinankami a nagbiahe. Anak, planomi ti agkallaysa ken ni Nanam a Janet. Okay kadi kenka, anak? Tatang, no maipapan iti pakaragsakanyo nga aramiden, suportadoak kadakayo. Agyamanak ngarud, anakko. Nakalpasakon iti panagadalko. Ti laengen panag-board exam-ko ti sumaruno nga aramidek. Isu a ti bagiyo metten ti panunotenyo. Agyamanak ta maawatannak, anakko. Naragsakka kadi iti kaaddam ditoy lugarmi, honey? Wen, Miller. Maawatnak ti anakmo. Kas maikadua nga inana. Nasingpet ti anakko. Maawatannak daydiay. Naimbag la ketdin ta agpadada a nasingpet iti anakko, Miller. Wen ngarud, isu a nalaing ti Dios. Ngamin, ammona nga agkatunosan dagiti annakta. Isu a data ti pinagtumpongna. Kablaawankayo ti naragsak a panagkallaysayo, Tatang, Nanang. Naragsak a panagkasaryo, Nanang, Tatang. Agyamankami, anakko. Agyamanak, Meryl, anakko. Nathan, barok. Mannakaawatkayo nga annakmi. Saankayo a nagbalin a lapped iti panaginnayatmi iti amayo. Nanang, idi pay laeng a naawatko ni Tatang. Ammoyo dayta, saan kadi? Uray siak. Awan problema kaniak. Ta no ania ti pakaragsakan ti amak, suportadoak. Saan kadi, Tatang? Oh, thank you, anakko. Talaga nakasingsingpetka. Patpatgenka unay, anakko. Ipatpategka met, Tatang. Ikarimi iti inayo a dinto mapunas ti pammategmi kadakayo nga annakmi. Dakayo latta ti kapatgan iti biagmi. Saan kadi, honey? Wen, pudno ti imbaga ti amayo. Ay, Tatang, ni ngarud Nanang ti arakupenyo. Dakayo ti rumbeng nga aginnarakop. Wen, ania. Umaykan, patpatgek nga asawa. Adda pay nabati nga urnongta, honey. Pagrugianta daydiay. Adda ibagbaga ti kabsatko a pakanan idiay sentro. Bakante kano. Ket no kayatmo, datan ti mangabang iti daydiay. Ket mayat a no pakanan. Ta ammok met a saan la a siak ti nalaing nga agluto. Uray sika, Miller. Naim-imas pay ti lutok a ngem sika. Ala wen. Sika man ti bidan. Ngem, apay a nabakantian daydiay a pakanan? Amangan met no awan ti customer a mangan idiay, isu a pimmanaw ti sigud nga agab-abang idiay. Saan. Adu kano ti mapan mangan idiay. Isuna laeng ta nagsakit ti sigud nga agab-abang. Kapampanawna la idi naminsan a kalman. Ha? Kasta kadi? Ni ket timing ngarud a no kasta. Wen a, saan kano pay a nangina ti abang, isu a mayat. No maalata daydiay a pakanan, talaga a para kadata. Kumusta ti panagripasom para iti board exam-mo, anakko? Medyo narigat. Ngem patiek a kabaelak daydiay, Tatang. Wen, anusam. Tapno makapasaka, ket maipakatmo met laeng ti inadalmo. Ken buyogam iti kararag. Tapno ni Apo Dios ti mangted kenka iti sirib ken laing. Wen, Tatang. Talaga a diak agliway nga agkararag iti Dios. Sayang met ti inadalko no diak maipasa ti board exam. Nariknak no kasano ti rigatyo a nangpaadal kaniak, Tatang. Dimon panunoten dayta. Ti ketdi panageksaminmo ti panunotem. Pagrebbengak ti mangpaadal kenka. Ta anakka ket ngarud. Nanang, nakastrekakon iti trabaho. Ha? Talaga, anakko? Ay na, nagsayaaten. Ay, makatulongak metten kadakayo, Nanang. Tatang, good news! Addan trabahok! Ay, wow! Congratulations, anakko! Agyamanak, Tatang. Maipakatkon ti inadalko. Innak agtrabahon, Tatang. Sige, agannadka, Meryl. Sumarunokaminto met ken ni nanangmo a rummuar no madamdama. Agkuyogtan, Meryl. Rummuarak metten. Ay, nasaysayaat pay. Ala, itulodmo pay nga umuna ni Meryl, Nathan. Sakanto mapan agtrabaho, wen? Wen, Tatang. Talaga kasta ti ar-aramidek. Ala, inta agurayen iti tricycle a paglugananta, Meryl. Tatang, inkamin. Mapankamin, Tatang. Sige, agannadkayo. God bless you, annakko. Rabiin, ngem awan pay la dagiti annakta. Ita man la narabiianda. Wen ngarud, malagipko gayam, di met agpada ti day off dagiti annakta. Ania nga aldaw ita aya? Sabado. Wen nga agpayso. Awan met trabahoda ita, ta agpadada iti aldaw a rest day. Ay, nalipatak ket ti aldawen. Napanan ngay dagiti annakta? Apay ngay nga awanda pay laeng? Panagkunak, nasaysayaat no ipudnotan ti amin kada nanang ken tatang, Meryl. Ania? Ngem saanak pay a nakasagana, Nathan. Mabutengak. Awan ti rumbeng a pagbutngam, ta nasingpet dagiti dadakkelta. Ngem ti saludsod, paborda ngata iti ipudnota kadakuada? Awan ammok a madi wenno lapped iti relasionta, ta saanta met nga agkabagian. Isu a patiek a paborda nanangmo ken tatangko. Ket sigurado a maragsakanda no ipudnotan ti amin. Ania diay kunayo nga ipudnoyo, Meryl, Nathan? Tatang, addan nagkinnaawatanmi ken ni Meryl. Ania? Ania? Agin-innayatkami ken ni Nathan, Nanang, Tatang. Ket addan napasamak iti nagbaetanmi. Tatang. Dika agpampanunot. Kaslakay agkabsat, kasta ketdin ti inar-aramidyo. Tatang, dakes kadi no nagkinnaawatankami ken ni Meryl? Dakes para kadakami iti inayo. Uy, dikay kadi marugit? Agasawakamin iti ina, Meryl. Sa ita, agasawakayo met iti anakko. Diak kayat ti ar-aramidenyo. Dikay la agbain iti kasta nga aramidyo. Agsinakayo. Ngem, Nanang, kasano ti... Basta agsinakayo! Pumanawtan ditoy no dayta ti kasapulan, tapno mayadayoka laeng ken ni Nathan. Dikay pumanaw, Janet. Kasanoak metten ngay no pumanawkan? Sige, Tatang. Nanang, siak laengen ti pumanaw. Nathan, panawannak kadin? Sorry, ha. Ngem diak met ngamin ninamnama a maiparit gayam ti relasionta. Isu nga umadayoak tapno awanen ti riribuk. Agsapulak iti trabahok iti adayo a lugar. Nathan, kasanoakon no panawannak metten? Kayatko ti makalipat. Isu a mapanak iti sabali a lugar, ta idiay ti pagtrabahoak, Nanang, Tatang. Saanen a masapul nga umadayoka. Addan trabahom ditoy, anakko. Wen met ngamin, Meryl. Pimmanawen ni Nathan. Sa ita, pumanawka met. Agingga nga addaak iti daytoy a balay, saanak a makalipat gapu iti saem a marikriknak. Isu a kayatko ti umadayo, ta sapulek ti gasatko iti sabali a lugar. Kumusta ngatan dagiti annakta, lakay? Manipud pimmanawda, saandan a nagaw-awid a pulos. Wen ngarud, kailiwkon ti anakko. Kailiwko metten diay anakko. Sigun ken ni Nathan, makumikom kano iti trabahona iti lugar a napananna. Agpadada iti anakko. Kasta met la ti imbagana kaniak idi immawag. Busy kano iti trabahona. Naimbag la ketdin ta nakailiwliwag met laeng dagiti annakta. Wen ngarud, ket sapay koma ta maawatandata dagiti annakta. Saan koma nga agsaksakit ti nakemda kadata, lakay. Hello, anakko. Hello, Nanang. Agawidakinton umay a lawas. Ay, ket nasayaat la unay a, anakko. Sige, urayenmi ti panagawidmo, anak. Sige ngarud, Nanang. Ta adda pay aramidek. Bye. Bye, anakko. Ania? Masikogka, kunam, Meryl? Wen, Nanang. Pakawanendak koma. Nailaw-anak iti lugar a naggapuak. Oh. Asino ti ama ti sikogmo? Kua, indarayannakon. Pimmanaw apaman a naammoanna a masikogak. Ania? Unayka metten, anakko. Nagtalekak kenka. Ti ammok, nanakem ken nalaingka. Ngem apay a kasta ti napasamak kenka? Apay a nagpalokoka? Pakawanendak koma. Ikarik, bumawiakto apaman a makapagpasngayak. Ala, husto dayta a panagsangsangitmo. Aklonamon ti gasat ti anakmo. Addata met a mangtulong kenkuana. Uray awan ama ti sikogna, addata a mangipateg iti apokota. Madi la ngamin ti nakemko. Nalaing ti anakko. Nanakem a balasang, ngem no apay a nagpaloko? Apay a saan a nagpampanunot? Adda pay gundawayna a mangilinteg iti nagbiddutanna. Ubing pay ni Meryl. Isu a dita ammo ti mapasamak iti masungad nga al-aldaw, baket. Wen met ketdi. Ngem sayang, ta dida man la maikasar ti anakko. Agpasngay a balasang ni Meryl. Ay, nagtaeren toy apokota, Janet. Wen ngarud, maladaga pay laeng, ngem madlawen a nataer. Nathan ti impanaganko iti anakko, Nanang. Tatang. Nathan? Nagadu a nagan. Apay a Nathan pay laeng? Wen met ngamin, Meryl. Amangan no ibaga dagiti tao a putot ni Nathan ti anakmo. Ta kasla in-juniormon. Basta kasta ti kayatko. Naipanagankon dayta iti anakko. Hello, Tatang. Agawidakon iti mabiit. Ania? Ay, nasayaat no kasta. Agbakasionka? Nagikkatakon iti trabahok ditoy. Isu nga agsubliak iti sigud a trabahok dita lugartayo, Tatang. Ania? Ala, adda kenka dayta. Ay, wen, adda metten ni Meryl ditoy. Naganaken. Intarayan kano met ti nakasikog kenkuana. Ha? Kasta kadi? Sige ngarud, Tatang. Agimpakeak pay. Agsaritatayo dita balay, apaman a makaawidak. Sige ngarud, anak. Bye! Ay na, nagtaeren toy apokoyo, Tatang. Wen, anakko. Isuna laeng ta pinanawan met ti amana. Pinagtallikudanna met ida iti inana. Ha? Ngem saan a bale. Adutayo met a mangipateg iti anak ni Meryl. Saan kadi, Nathan? Wen, Tatang. Tulongantayo ni Meryl, ta kaasi met. Nakasingsingpet ti anakmo, Miller. Manipud simmangpet, isun ti kanayon a mangub-ubba ken mangpatpaturog iti anak ni Meryl. Siempre a, kasla kabsatnan ni Meryl, isu a napateg metten ti ubing kenkuana. Maasian ngamin ni Nathan iti anak ni Meryl. Ta naistoriak kenkuana a pinagtallikudan ti amana ti ubing. Ay, naimbag la ketdin ta addakayo ken ni Nathan a kaduak a mangipateg iti apokok, Miller. No asino dagiti napateg kadakayo ken ni Meryl, napateg metten kadakami iti anakko, honey. Gapu ta ay-ayatenka. Ay-ayatenka met, Miller. Ala, inta ngarud agdigosen. Ta amangan no maladawta iti papananta. Tatang, diak sumrek iti trabahok ita, ta aw-awirek ni baby. Siguradoka? Wen, Tatang. Nagpakadaakon iti boss mi. Nathan, ibagam man ti agpayso. Kasta unay ngamin ti panangtulongmo ken ni Meryl. Apay, adda kadi manen nagkinnaawatanyo a dua? Ha? Ne, awan met, Tatang. Nabayagen a nagsinakami. Ken linipatmin daydi a riknami iti tunggal maysa. Nasayaat no kasta. Naalas ngamin a kitaen, anakko. Uray saankayo nga agkabagian ken ni Meryl, naalas a kitaen no aginnayatkayo, ta agasawakami ngarud iti inanan. Wen, Tatang. Ammok a kontrakayo iti dayta. Isu a nabayagen a linipatmi dayta ken ni Meryl. Agyamanak ngarud, anakko. Rummuarkami biit ken ni baby, Nanang. Ania? Papananyo? Adda la mapanko gatangen idiay plaza. Ikuyogko ni baby tapno makarelax met ni Meryl. Ay, saanen. Dimon ikuyog ni Balong. Mabiitkami laeng, Nanang. Agsublikami a dagus. Mangarkilaak iti tricycle a paglugananmi. Saanen kunak met. Ala, yegmon ni baby. Dimo unay partakan ti agpataray, Manong. Ta saanak met nga agdardaras. Masiguradok a mangsarsarang ti nabuteng a lugan, Inan. Dika agbuburtik! Adda masabat a lugan! Ah! Apay a kla ti panangpanawmo kadakami, anakko? Apay? Miller, dika unay agladingit tapno saan nga agsakit ti barukongmo. Nasakit ti papanawen ti anakko, Janet. Diay anakko, kasta unay ti panagsangitna idiay siledna. Ala, inka kitaen ni Meryl. Kasanokamin iti anakko ta awan metten ni Nathan, Nanang? Ha? Nasapa a naulila ti anakko. Aniat kayatmo a sawen, Meryl? Wen, Nanang. Tatang, aklonekon ti kinapudno. Ni Nathan ti ama ti anakko. Ania? Inlimedmi ti amin kadakayo. Ta ammomi a kontrakayo iti relasionmi. Idi pimmanawkami, maymaysa a lugar ti napananmi. Ket intuloymi ti relasionmi agingga nakabukelkami iti anak. Ket isu ni baby. Ipudnomi koman ti amin kadakayo ngem kasdiay metten ti napasamak kenkuana. Ania? Ti apoko kaya. Umayka man, apo. Pakawanendakami no linapdanmi ti relasionyo idi iti daydi anakko, Meryl. Maawatandakayo, Tatang. Isu a dikay madanagan. Saankami a nagimula iti sakit ti nakem kadakayo. Agyamanak. Ta adda toy apoko a pangalaglagipak iti daydi anakko. Agyamanak. Lolo, Kuna ni Mamik, karuprupak kano ni Dadik. Wen a, naitan, apo. Karuprupam la unay. Isu a sika ti Little Nathan ita. Ay, guapo kadi daydi, Daddy? Wen a, guapo a kas kenka, apo. Agkakaingaskay ngarud, di agpadakayo a guapo. Ay, ay, innak pay gayam agdigos, Lolo. Sige, apok. Ay, Diosko. Agyamanak ta impaaymo kadakami ti apokok a pakalaglagipak iti daydi anakko. Ket dimo koma baybay-an. Tarabayem iti sadinoman a papananna, Apo.